Dumela Mosotho wa heso. Lebitso la ka ke Thabo Mazibuko ke tswa ho FNB Lesotho. Ka nako ena ya Keresemese le mafelo a selemo, molaetsa wa rona o tswang ho FNB Lesotho ntse o le mong. Ke molaetsa o reng Mosotho wa heso e ba hlokolosi ka dinako tsohle ha o sebedisa tjhelete kapa o sebedisa dihlahiswa tsa rona tsa FNB Lesotho. O be hlokolosi hore ya pele ha o sebedisa dihlahiswa tsa rona tsa metjhini e le ho tshela kapa ho ntsha tjhelete, o hlokomele sebaka seo leng ho sona hore se sireletsehile ka nako tsohle. Ya bobedi, ha o sebedisa metjhini ya rona yohle ka hare ho naha e le ho ntsha kapa hona ho tshela tjhelete, ela hloko ka nako tsohle hore sebaka seo o di etsetsang ho tsona se sireletsehile ka dinako tsohle, mme ha ho batla ho qhekanyetsa ho tsona. Ya boraro, ha o ntse o tswela pele ho leka ho itlhophela ditaba tsa Keresemese le ka dinako tsohle Mosotho wa heso, hlokomela hore ha o sebedisa dihlahiswa tsa FNB Lesotho o ka sireletseha mme wa se hloke hore o dule o tsamaya ka tjhelete ho wena matsohong. Ditaba tsa rona di hakana Mosotho wa heso, re le lelapa la habo rona la FNB Lesotho, re o lakaletsa Keresemese e monate le ba lelapa la hao. Go lakaletsa mahlohonolo a selemo se setjha se tlang sa 2023. Ra leboha Mosotho wa heso.